Yog pob loj, yog pob me xwb. Lub sij hawm tshiab os, hnub no ces Ab Lauj yuav ua mas kawj rau Kij ces lawv ua cov fawm no noj. Tseem tab tom Koj niag txawj hais lus yom. Cov peb los mus es tsis txawj hais li as, peb tus pw taub hau rau los tsis tau txawj hais li as. No ces lawv yuav muab cov fawm no ua ib yam li tus ntxhais zoo. Ces cov taub hau npua no No ces niam ntxawm tseem muab es hlais ua kua fawm na. Hnub no nej mus cog qos puas sab? Nej mus puas coob? Nej mus coob coob kawg puas yog? Hnub no es twb tias, es kuv twb tias kuv pais thiab no tab sis mas twb tsis muaj leej twg zov niag me nyuam li. Kuv hais tias tsis tau nug saib puas muaj nyuam yaus es coj mus nyob nrad. Lub txhoov ces yuav coj mus ua kua fawm na. Tam sim no ces twb muab cov fawm ua laib tas na. Muab kauv laib los ces ib siab nkaus na. Ntau ntau suav tsis txheeb li. Tam sim no ces tais ci tab tom los muab cov txuj lom noj tshoob. Muaj me nyuam ces mus ua tsis los yooj yim zog. Ho peb cov quas puj ces twb tso me nyuam dai dib dai daub ces tsis tau tes. Cov fawm no thiab, taub npua puas tas coj mus ua cov kua. Los xyov, ib pliag nej cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus los caum peb saib peb thiab. Ib pliag seb peb ua laib cov fawm xeem qhov no noj, seb ho puas ntxim qab na. Nyob es noj ces ua cov xaj noj na. Nej tuaj hab los? Nej tus quas yawg tsis tuaj? Quas yawg ces nti tsis tau li no. Nti plas. nej tsis pub qhov yawg tuaj. Los yog kuv twb tias kom nws tuaj, kuv tuaj twb nej hais ko kuv ne, nws tias lawv hais lawv tsis pub qhov yawg mus, lawv tias tsis pub qhov phuj mus. Ces peb yog ib qhab na. Thaum twg nej tham tus tshiab ces kuv qhia kiag nej tus, kuv tham tus tshiab nej qhia kiag kuv. Kuv niam ib kuv tias, niam ib kuv tias pais mas koj tsis pais kuv pais twg nrad lawv phaj ntawm kuv los. Tsis muaj tsis tuaj ces lam ua pem nej ces peb rau kuv pw tuaj hab xwb. Ua yog ua ntej, xya ib tug nej yug xwb ces yom, nej ces ho tseem tsis kam pub me nyuam has li peb thiab, tsis kam pub me nyuam has li peb thiab, tseem yuav kom yus lub mis hnav tej khaub ncaws ko los tseem lawv yawg puag hauv no tuaj thiab. Li tag los phab nej no yog. Yog tub me tub hlob. Tub hlob. Tau pom xeev kawm. Kuv txawj dag thaum nej tsis nyiam. Nyob npaj no ces ua tham mab xa no na. Tam sim no ces los daus fawm noj na, los daus fawm noj na. Paj lub koob, paj lub. Daus tib co fawm, fawm xeev khuam nkaus, ntxim qab tshaj plaws na. Ntxim qab tshaj plaws li. Los li tib teg loj loj. Li ntawd na, tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb noj ua ke na. Peb tib tsev neeg coob tshaj plaws na. Li ntawd peb mam li sib ntsib rau lub sij hawm tshiab na, sawv daws nyob zoo na.